Schon machen wir klar, wenn ich auf mir ein bisschen Sashimi spüre, ich muss sich dabei aber mitziehen, da Flamme der Talent. Mat kif la rabi zeira ai achi afilu geit so thea ve al do thea ne mai. Al ma tenia chutz ne geit so thea ועל דותיה, אלא אמר רבי זירא נעשה כאמר לו חוץ מגיד סותיה ועל דותיה. ומהי פסוקה? ומהי פסוקה? פסוקה. סתמה דמלתה. נכון. סתמה דמלתה. שלך דעת מעל מה עריד איניש דמה כנאי שלך דמגופה לה עביד איניש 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 דמה כנאי איכא דאמרי אמר רבה נעשה כאמר לו לחשתגענב ותארצה ותשלם ותשלמני סמוך לגנבתה כנופיה לך מהי בין חום וכא בין חום קושיה קושיה דרבי זירא אין מי דקימה באגם שילם אלא רצה להישבע וכולה אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן לה שילם ממש לה כיון שאמר הריני משלם אף על פי שלה שילם תנן שילם אלא רצה להישבע שילם עין לה שילם לה אימה סיפה נשבה ולה רצה לשלם תאימה תאימה דלה רצה הרצה אף על פי שלה שילם אלא מהליקה למשמה מהינה תניה כותיה דרבי יוחנן הסוחר פרה מחבירו ונגנבה ואמר הלן הריני משלם ואיני נשבה ואחר כך נמצא הגנב משלם תשלומי חפל לסוחר. אמר רב פאפה שומר חנם כיום שאמר פשעתי מקנה ליה כפילה דאי בהי פטר נפשיה בגניבה שומר סחר כיום שאמר נגנבה מקנה ליה כפילה דאי בהי פטר נפשיה בשבורה ומפה. שואל שאמר הריני משלם לה מקנה ליה כפילה במאי חוליה למפטר נפשיה במתה מחמד מלאכה מתה מחמד מלאכה לה שכיחה. איכא דאמרי אמר רב פאפה שואל נמי כיום שאמר הריני משלם מקנה ליה כפילה דהי בהי פטר נפשיה במתה מחמד מלאכה אמר ליה רב זווית. אחי אמר אביי שואל עוד
شيء شالن مايت ما مايت هما هويل خول هنها هن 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 شيلو بديبورا لا ماكناي ليا كفيلا تانيا كوثيا دراف زيفيد هشوهل بارا مخابرون بنجنبا بكيدم هشوهل بشيلم ואחר כך נמצא הגנב משלם תשלומי חפל לשואל ללשנה כמה דרב פפה ודאי לך הוא היית תיובתה ללשנה בתירה למה תיכוהי תיובתיה אמר לך רב פפה מי אלימה ומתניתין דקתנאי שילם ואף קיימנה באמר הכה נמי באמר. מי דמי, הטעם לה קתנאי קדם, הכה קתנאי קדם. מי קדם ואמר, המקדתנאי גד, גבי סוחר ויאמר וגנב שואל קדם שמה מנה דוקה כתנאי מדי גבי הדדי תניה שאילן חו לתנאי דבי רבי חיה ודבי רבי אף שיה, ואמרי, גבי הדדי תניאן, פשיטה, אמר איני משלם, וחזר ואמר הריני משלם, כאמר הריני משלם, אלא אמר הריני משלם. הריני משלם, וחזר ואמר איני משלם, מהי? מי אמרינן מהדר כהדר ביה אף דלמה במלטיה כהי ודחוהים הוא דקה מדחי ליה אמר הריני משלם ומת ואמרו בעניב אין אנו משלמים מהי מי אמרינן מהדר הדרי בכו אב דלמה במלטה דאבוכון קיימי בדחוהי הודקה מדחו ליה שלמו בנים מהי מצאי אמר לכו כי הקנאי כפילה לאבחון דאבד לי דאבד דאבד לי נאיך נפשאי נפשאי לידי דחו לאב דלמה לשנה שאילן לבנים מהי מצו אמר אליה כי אקנאי לך אבנה כפילה דאבדת ליה נייח נפשיה אבל ענן לדידן לאב דלמה לשנה שלמו בנים לבנים מהי שילם מחזה מהי שאל שתי פרות ושילם אחת מהן מהי שאל מן השותפים ושילם לאחת מהן מהי שותפים ששאלו ושילם אחת מהן מהי שאל מן האישה ו
بشيلين لبايلا ماي إشا ششايلا ششايلا بشيلين بايلا ماي تيكو أمر راف هنا مشي بعين أفتو شبوها شينا براشوتو ماي تيما خاي شينان شما عينيف ناثن با ميثيبي حمالوة عد خبيرو عال همشكون هال همشكون همشكون هماشكون ويعبد هماشكون ويعمد لو سلا هالو ويتخا عليف شكل هيا شو وهالا عمر لا كي لا سيلا هالو ويتناي عليف سلا هيا شو باتر سلا هالو تيخا عليف شكل هيا شوما بهالا افمر لا خيلا سلا هالو فتاني عليف شلشا دينا ريم هيا شوما خايف سلا حلوثناي عليف شينايم هيا شوها بهاولا أحمد لكي لا سلا حلوثيخا عليف سلا هيا شو بطار سلا حلوثينو عليف شينيم هيا شوها بهاولا أحمد لكي لا سلا حلوثيخا عليف خمسة ديناريم هيا شوا خايف مي شهاب كادون أتسلو شما يشابا زا بيوتسيا هاولا أد هابي كودون أد هابي كادون ich weiß nicht, wie er so ist, aber sehr oft ist es so, dass ich etwas mitnehme, wenn ich den geboren habe. Ich weiß nicht, es ist eine interessante Sache. Kann man sehr, sehr gut beklagen, kann man sehr gut schlafen auf dem sehr gut. أهيا أعلم أصفة بثي بوغليا دشيبوا قباي ميلوا هيا دهاكا موداي مكتساب حتانا إلا أمر شمول عليشا بس يدش معايا مامش بس تم صوف تساير جيت تسبرويت إخ أبقيت من هالك شير من هالك رب Ich kenne jetzt nicht so Wort für Wort, aber der ist eine ganze Masse gewesen, aber wenn er jetzt lernt teure, wenn er jetzt schluft und wenn er jetzt dauernd, lade nicht. In dieser Zeit ist der jetzt Puder von den ganzen Zures und den ganzen Tagen der Welt, das sehr geht. ماي أرشا أصفا دريشا سلا حلويتخا عليف شكل هيا شوها بهلا أفمر لا كي لا سلا حلويتاني عليف شلشا دين دينارين
היה שואה חייב בשבוע גבי לו הוא ועם ועם ועמר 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 רבונם לשתבה מתלוה שמה ישבה זה ויוצאה הלאה עד הפקדון ועם איתה ועם איתה לדרף הונה כיון דמשתבה מתלוה שינה ברשותו היכי מצא מפק לה אמר רבה שיש עדים שנשרפה שפריך חלק בשפר. Thank you. זו הכיוון שלי המדף. כל טוב, אני מביס כמדימון.